jotono tini lamsogoi naharo college pori tongnai four semester ni bagai kok kisa wansugoi hojorogo dalak sidak kok salen ni wansuka wase panle salai jagya जों साइमानो फाइग्राथुन ते खरजा खरजों बर' फाइग्राथुन कॉलेज फोर सेमिस्टर पढ़ाई बागै दो जे दिनैनि भिडियो हंगाय फोर सेमिस्टर परि तंनाय रकनि बागै आं सेमिया बस क्लियर फाइटं लाइव वाइसफोन खलाय जायगा जों दिनै यूनिट 2 नतयै स्राय स्रायके सालायना बागै जायटक लायानो यूनिट 2 जों ताम रकमान हंगाय कायसा हंगाय हाथायराय आबो नगेन्द्र जमातिया बे सैजाक तै कायसा हंगाय सोमाय आबोखाय बिनय देबरमा बै सैजाक तै कायसा दङ सबा कायसा नेउलो आबोखाय सेमलाल देबरमा बै सैजाक तै कायसा दङ महाजन कुसु आबोखाय अतुल देबरमा बै सैजाक आबो हायके जों कथमा बसा जों थाइबरै मानो गो कथमा बसा चारिता तंमानि बिसिंगो जों बसकांनि आमजक मुंगो तमुं जों काहाम के थाइनैनो जों काहाम के बुजिनो हारि माखागाय जों आरनिनो जों काहाम के जों क्वेश्चन आंसर खालायमानाय तामनि बागै हिंगाहागाय जेबा कायसा फाइनाय आबो आनि पयटु दङ नरकबो काहाम के परिवानो आबोन बागै आं जराबो हंगाय सै गोरों बिनय देबरमानि सोमायनो तयै कक बारा सासा बिसि भिडिअ कलक मा खालायगला तामनि हिंगाहागाय जरा तो बेलेग केसे फाइ हिंपानो आं जरा सराबसा जरा मानमाबा किसा खालायानो हनै वामसुगैसे आं लाइव फाइमानि सोमाय कथमा बसा आबो बिनय देबरमा बै सैजाक 1989 नि मार्च तालो सैजाक मानि बनि कायसा नाखराय हनै कथमा बसा बिजाब दङ बनि कायसा नाखराय हनै कथमा बसा बिजाब दङ आ कथमा बसानि बिसिंगनो सोमाय हनैबो कायसा कथमा बसा दङ आ कथमा बसानोखाय सिनि सिलेबासनि बिसिंगो जों मानखा आबो हाकिनो आंगरो आनि लैपटॉप नि स्क्रीन नखाय आं नाखा सोमाय कथमा बसा आंगरनि बिसिंनि कक बतांले परिगला तामनि बागै हिंगाय अबनो तयै क्लास खलायजाक थांनायनो दंगो नरक नुखना जे नानि रखंगाय और तामनो तै सैजाक हंगाय अबो खरकसा मांगताय मुङै बरकनि लांमानि कथमा नतै सैजाक मांगतायनि सामुंताम हंगाय बो खरकसा नांनुंया गामियाम सायो तंनाय बयनो खैयै जानाय थकियै जानाय याखेबा बो तामनाय साकनि बागैसिमि वामसुकनाय आबो हाय गोरों जों मांगतायनि बिसिंति मानो तान बागै हिंगाय बिनि तमुं हामिया याक सिको गोनां तै गामिरगो आबो हाय बरक तंमानि हामजागिया आबो हायनो ओ कथम बसो जों नुगै मांखा आ मांगताय होनजाकनाय बो असानि सामुं बतांगो निनि असानि सामुं तांखांगाय बुकुगो सिमि मंत्र सामनि कम थाय हाय बुकुग सिमि उले उले खायनि पाला तामो सा तामो तांकुनु खायमेया तामखाय बनो गामिनि बर रखाय मोखरा असाय हनिसे सिने सालायो ताय बनो सिनिलायो आबन बागैनो मांगतायनो मोखरा असायबो हनै हिनजागो गामिनि सेलें बायथांनि लामनो बो बायथांनो सुपुंगो साक बायथांनि साकनि हाकरनो साकनो खरो मांगताय आबो हाय आबन बागै ओ यूनिट 2 नि ओ चैप्टर नि बिसिंगो तुमुंनो क्वेश्चन फायके हंगाय रमदि मांगताय नि तंगोरों आं याखायबा सोमाय कथमा बसानि क ग्याफां आं याखायबा ओ कथमा बसानि बिसिंनि कायसासो पानो कक बटां फायग्या हंके जोंआबनो सायमाना नांनाय गाबोनि बागै जों तुमुं नाय नायखाय ओ कथमा बसावले तामरो सानायबा जोंनो जोंआबो तुमुं नाय नायखाय मांगताय तामो खायगे हंगाय खरकसा रान्दि जुगमानि बसला हाकसालो तंनाय
bo buma randijak mano chithi kaisa sihorka koktun kaisa sihorka a koktun sihmani no randijak ma sago lekha pora kwriba rongsringjak kwriba bo abono poriwi maya aboni bagui no bo a mangtai ni thani no abono kisa tamo sihkya a chithi o porirnani hnai tlangai thangmani a phuruono mangtai ni puila samung bo oro kothoma beso phunukman tam khaikang kai bo a chithi no naiui bo obo haike porikha ya phangni simi busuk jora wasna mokol kiting kiting ke porikha ni sao mokol kiting kiting ke tamono bo porikha tamo bo porikha belai kino a porimani naharmung banyo saiman thaka randijak ma o obo ani seraini kunu koktuno mungsasa hamerok sikena abono wansugino bo mangtaini a porimano naiui bujiui chithi-o mungsasuk hamerok da sikha nei mangtaino sungpurwo mangtai apurwo sujuk kaham sep kaham salni saltham sathai ajiui narakna amo hai wansugui bo noslaba belai rangni se samung nangjagui tongkhablei hinai se rang rasa khonani bising ma hornai hinai bini yago nawi bono post office bkhago rangno reinani bagui abo haike randijak ma mangtaino rang rohori rimani seng mano ga abo haike no sengoro te kaisa tam nok hangkai abo kaisa sini mankha tei kaisa hangkai o mangtai hinjaknai bo kamini lekha pora kwrung yakaiba borom khlaijaknai eba khaiba bo khoroksa rongsringjak kami amsayo lekha pora gana borom khlaijago ngai oro o kothom besao nai nai hangkai mangtai no jotono lekha pora kwrung hino wansugo phiaba mangtai bo metric jora porikha rijak oro kasao metric rikha poni sao bo metric jora bo haike rikha hangkai bini a kothma juda tongo bini bo class 3 ni class 5 tei 5 o kasana kirijagui kami daikungni sa khogui phalise 5 ni 6 o 6 ni 9 o ulokhai metric jora bo porikha ro abon bagui no o mangtai ni sago metric jora porikha rijak phano bo tam hanai bono ungko koktun rok se kahamkai poriwi manyakhu hai hungpano bo oro song nugui makha randijak ma lekha pora kwriba bo teibo a chithi no tlangai thangka hangkai aro bini tongmung nugui bini wansukmung nugui no sawi man thangka bwslani mungsasuk ang tabo hamyakai sakakai abono bo poitu sanai abon bagino randijak mani sthanio rang rasa naharui bono post office bkhago thangna hani lamrmani o kothma o je kothma besao srai srai ke seng nugui mangkha gabon bagino seng mujnaranga nangano o kothma besao mangtai tongo gai bihik bo tongo bihik ni bung wakhiti tai besla khoroksa tongo abo sraikho ga mangtai ni tomung tai bini wansumung naharna khangkai mangtai ni tomung kha kami amsayo belai khino selengma sinja tongmung buino khui janai buino thokiwi janai yakaiba sak sak no osai ni samung tango hnei eba khaiba mukhra osai rokni sinijak mani seng abo tumung nai nei kha hangkai obo bosudo sak baithangni hakorno sakno sukma haisi abon bagino oro seng nugui makha boni metric rmani bo metric jora porikha rmani abo nini class 3 ni 5 ngai 5 ok kasana hatai ni hurui kami daikung ni pun masa khogui phalesi kaino gus bai bo porikha ra abo hakino 6 ni nini 9 ni lokhai bo metric rijamani tamo khaiba kami ni serai rok bono kok rok sengna phaikha hangkai boto lekha pora kwrungba kami ni kabang mas saimaya rok sia rok saimana musungjagai bini thanio sengna phaikha hangkai tam tamo bo puila hangkai je seler samung srangnai ingya khaiba besaki orjaknai nini bohok dera jeknai bini joto bini sele a samoron bota satanya abdi samoron khai botangani bagai srango ngagai sengor nugui makha buma randi mano besla koktun kaham sei rohor manose ungko mangtai rang rasa 100 taka rang thokiwi naharui ar randini besla kami phaimani yagulo o kubui kokno saimamani yagulo tai kaisa hangkai obo hai mangtai hai borok nini
tamhnai sikok ni lama bo romkha bini yak sikok bo tongo tamsa damra thunta phanose toni malia phataro honi sao am baginyo abutei suluk matainyo kamini rikhlai rohornani no borok rok sajaglai mohai borok no rikhlai rohormani sao abutei wansugui engkai aboni baginyo mangtainyo kamini rikhlai rohoro engkai rikhlai rohor purwo bihik bo bini logio thang mangtaini bihik bo bihik wakhiti bo bwsaini utung utung rikthari thangjawo tamkhaiba o bihik wakhiti honjaknai bo o hayungni kwbang ma buri rok haikeno thangui tongnani imangno tubui phaimani sinani imangno tubui phaimani angkai hai honpano bo bini bansinani bagui bini kwthang tongnani bagui bini wansumung kai buini munimung haisi angsiu buini munimung haisi angsiu tan bagin gagai yak sikok suluk mangtani bihik bwsaini tomo hamini bagui tini bo phataro aboni baginyo orbo seng aborbo nugui mano ga haike seng nugui maka sa hambai norok ani khorang srai srai da buji srai da kana norok ni thaniwani khorang kebo khorso sagagai comment khlaiye hambai gagai aboni baginyo mangtai sengorot kaham ke buji dido mangtai tamoni bagai bo kamini rikhlai jak hangkai mangtai kamini rikhlai jak mani boni tongmung hamya boboti tongmung hamya kothama phunuka borokno kheinai borokno tamhnai tatalbai sakni banchina lama simi naharnai kamini nini manui rok khoknai tamtam mani khoma kotom basau sajaka hangkai nini damrat dharma thunta bo toni malia pho togla rok bo kosiglia puni digra rok sudise mane unko phaklayo longboilia ingkai tamni bagi hingkai mangtai yak sikok gnang dini tog rok damrat thunta rok sudise bo phatarni khogo tei kaisa kok hingkai bo buino khyu or sabno khymanu kakai randi jikmano bo khymani kaisa manka randi jikma bwslani koktun kaham monose bo hamya khlai ririka gaboni bagai sengo kothoma bwsao abono muitu khlai nangano mangtai kamini rikhlai jakmani uklogo tamo pher tong kangkai boni yak sikok tai buino khymani bagai abo bufuru sijaka hangkai jefuru randini bwsa kamio phayo tai kubuino saimangka afruo kamini borok rok omoti yak sikok tebo bariya sanino kamini rikhlai rohormani no sajaklayo ahakino bono kamini rikhlai rohorlayo kamini rikhlai rohor purwo bihik tai bwsa bo logio thango bihik wakhiti bo logio thango tamkai bihik wakhiti kubun buri rok haikino thangui tongnani kaisa imangno tubi phaimani bwsani tomung hamini bagai bwsani utung rikhlai rikthari thangmani jengor nugui mano abon bagino borok jefurwo nongkhori thanga fur borokno kebo phano bathaknani bagi tongtirne krikya kothom bwsao sawo ang laptop nayano oros borok thangka nini tabo wapisa dengsa konolia khorang kotor khnai togla moroglia puni digra dekhoi phaklai longlia yangkai serai besar longoi dekhoni bialeng khata nokhano nukhung lama kolok boro thak saimaya meli kebangma beri haino wakhiti banchiu tongna hnai I hasaka asai jamani wakhiti bobo kubun beri rok haikino thangi tongna hnai phaimani haipano bwsani tomung hamya bai bo nokhano nukhung hano lamthai snamai lama kolo borok thak borok soguino saimaya borno kebo phano nini saklumrna susi krui hai honpano mokolni mukti khiklayoi bwsani tomung hamna wansu gui thango honpano bo bwskango saljale bihik bwsa kaham krung tongkhai haino khaksama tongthokma manano abdi wansu gui thangpano jora wo dukhuna pogui maya bwslani mukhangnai bwslani mukhango munimung nukakai bwslano motom susui bini joto tongke sebro joto kosto rok pogui thangjabai mani singor nugui mano gagai abo hakino thangte kothom bwsa tam nuk gagai bwslani munimung gagai borokno khawo wakhiti no bishes kai wakhiti ni khawo tongthogruo joto dukhu pogui thangjago bwslani munimung nugui mane asuk dukhu kosto nokhuk yakarei bolong lamo ma thangmani abono pogui thangbayo yango
baithangni kepalno kha hamia angui phaine salno kaham wamsugui tal andar phano wakiti homjang na phiru salsa aba kene himi thangpuruo bo bwskang salno tei bwsani sengmani abose bwsai kai bihik wakitino khibi kelang mujungjagai tong abon bagino thangsi nangno tei angar gimalia nangno phannago thangpasi ni sapruo wakiti tamsaba nangse ani paithak lamani logisong tuma kokro bo saka nangse ani paithak langmani logisong tuma kokro bo saka ni sau a kokro sekango hangkai khana totokno pho phiaba mangtani a khunju hapkai pherang kokma haise angjaksiu haikino lama kesaro wakiti tei bwsano khibiwi mangtai thangi pai aboni ulo tamungkha wakiti sakno holong swnamka kiriliya geguma khorangno kiriliya nini mwsa mayung sindrai podre podokno bolong kutuko talandaro bwsa masano bamui sakno holong swnamui ti keleng keleng botok himui thangmang bo harung asirang kamio thangi sobiyo tei arono bo nok khawi bwsa masano ti tongiyo tai aro mail ni kabang ma srai rok hakino bini bwsa bo torsa bo loksa bo sarik sal thanga ke joto janjan nok nukungo ma phak tongo mane bupharok kipil bayo phiaba asrai ni gake grei abun bagai bufani kokno bumano sesingka kanyo buma bo kakabo apurkai buma no tei kabrli hanai bwsla smai tangmani o kothma bwsa o phunuk jaka okay kothma bwsa ka absok se tabuk nang o kothma bwsa ni bisinti bahike seinai tamno seinai जों बुजिनो नांगोन o kothma bwsa seikrung binoy deborma bai seijak 1989 nakharai mungui kothma bwsa bijabo seijago kothma bwsa ni bisingtui mangtani tongmung no phologoi seithani o kothma ni bisingni kothma no pholok jaka o kothma ni bisingtui joto wamsukmani rok tabuk जों je salaimani जों abono no o kothma bisingtui kok seinai tam kesarka जों abono no जों salainani nango sinani nango ang obono tei norogano saiso rok sankaba ang rani bagi saitogano ang jora snamui tongo tei tini sarik rogo naigena hurei jamano tamke rani bagi saitok nai oro jora asumung situn ang hani hai baskangnai salok khlaitirana